وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم يظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وحبيبه. بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله عز وجل به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. انت خير تعلم سيرة خير تعلم نباتل متعلم جنة الفردوس لما المكسل جهنم ما الممكن ديال المكسل كنا قوما بمجينا خير كوتو دنيا الجماعة المستوصن يالين بس لين فنيا البلاو كوتو دنيا الجماعة ميلو ما ميلو المكسل ما المنتنجلما المنسوطر المحجاب المنكود على كنا قواهم ب مسلمين فين الدنيا نالجم على الإسلام الدنيا من جبل الرجال أنت على ما قرط المؤمنون لك على ما قرط المسلمون لك على ما بقول المسلمين جمانو لكونو سيلان على ما فلنا تو بساخرين لا سيلان على ما فلنا تو بساخرين لا سيلان على ما فلنا تو بساخرين لا. اللهم رب استلنا. روى الإمام البخاري في صحيحه من حديث براء ابن عازب رضي الله تعالى عنه قال: لقينا المشركين يومئذ وأجلس النبي صلى الله عليه وسلم جيشا من الرماة وأمر عليهم عبد الله بن الزبير وقال: لا تبرحوا، إن رأيتمونا ظهرنا عليهم فلا تبرحوا، وإن رأيتموهم ظهروا علينا فلا تعينونا. وفي رواية: إن رأيتمونا تخطفنا الطير فلا تبرحوا مكانكم حتى أرسل إليكم. وفي رواية أخرى: وإن رأيتمونا هزمنا القوم وأوطعناهم فلا تبرحوا حتى أرسل إليكم. فلما لقينا هربوا حتى رأيت النساء يشددن في الجبل رفعن عن سوقهن قد بدت خلاخلهن فأخذوا يقولون: الغنيمة الغنيمة. فقال عبد الله: أهد إلي النبي صلى الله عليه وسلم ألا تبرحوا فأبوا، فلما أبوا صرف وجوههم فأصيب 70 قتيلا. وأشرف أبو سفيان فقال: أفي القوم محمد 3 مرات، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تجيبوا. فقال: أفي القوم ابن أبي قحافة، قال: لا تجيبوا. فقال: أفي القوم ابن الخطاب، فقال: إن هؤلاء قتلوا. قال أبو سفيان: إن هؤلاء قتلوا، فلو كانوا أحياء لأجابوا. فلم يملك عمر نفسه فقال: كذبت يا عدو الله، أبقى الله عليك ما يخزيك، وفي رواية أخرى: ما يحزنك. قال أبو سفيان: أعلو هبل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أجيبوا. قالوا: ما نقول؟ قال: قولوا الله أعلى وأجل. وقال أبو سفيان: لنا العزة ولا عزة لكم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أجيبوا. قالوا: ما نقول؟ قال: قولوا الله مولانا ولا مولى لكم. قال أبو سفيان: يوم بيوم بدر
والحرب سجال. هذا الحديث العظيم الذي ينبغي للمسلم أن ينتبه لمعانيه وما حدث في هذه الحادثة. الله تبارك وتعالى قال في كتابه العزيز في سورة آل عمران: أول لما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم. سبحان الله. فهؤلاء الصحابة رضي الله تعالى عنهم وهم أفضل الخلق على الإطلاق على ظهر الأرض بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم، لما وقعت الكسرة في أحد بسبب مخالفة الرماة لأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال: إلزموا الجبل ولا تنزلوا عنه ولو رأيتم العدو يركب أكنافنا. فلما جاء النصر بادئ ذي بدء وأخذ الصحابة في الساحة يجمعون الغنائم، اعتقد الصحابة الرماة على جبل أحد أن الأمر قد انقضى وأن المعركة قد انتهت، فتركوا مواقعهم إلا من ثبت، وهو ينهاهم ويأمرهم بأن يظلوا في مواقعهم. فكانت هذه المخالفة لأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم سببا في قتل 70 من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ووقع النبي صلى الله عليه وسلم في حفرة من الحفر التي أعدها أبو عامر الفاسق، وجعل على كل حفرة شيئا يسيرا من النخيل أو ما أشبه ذلك، وجعل عليه الرمال، فمن مر وقع. فوقع رسول الله صلى الله عليه وسلم فجحش جنبه، جرح في جنبه وكسرت رباعيته، ودخلت حلقة من حلقات المغفر في وجنته، فما خرجت إلا بالنزع بعد أسنان من حاول نزعها من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال المشركون: قتل محمد صلى الله عليه وسلم، قتل محمد. وقتل 70 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم المعمون. وأخذ الصحابة يقولون: أن هذا كيف يقع لنا هذا وهم المشركون ونحن المسلمون، وهم الكفار ونحن المؤمنون. فأنزل الله تبارك وتعالى قوله: أول لما أصابتكم مصيبة بقتل 70 من أصحاب النبي، وكانوا قد قتلوا في بدر من المشركين 70 وأسروا 70، قتلوا 70 وأسروا 70، قد أصبتم مثلها فنزل الأسرى منزلة المقتولين من المشركين قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم، فإذا أصاب الإنسان ما يكره فهو السبب، هو الذي استجلب البلاء، لا يلومن إلا نفسه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم كما في سنن ابن ماجة من حديث عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال: أقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا معشر المهاجرين 5 إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن، لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا، ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم، ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء، ولولا البهائم لم يمطروا، ولم ينقضوا أحد الله وأحد رسوله صلى الله عليه وسلم إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعض ما في أيديهم وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله ويتخيروا مما أنزل الله إلا جعل الله بعثهم بينهم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه: لعن الله آكل الربا وموكله وشاهديه وكاتبه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما ظهر في قوم الربا والزنا إلا أحلوا بأنفسهم عقاب الله عز وجل. أسأل الله تعالى أن يحفظنا
من شؤم هؤلاء العصاة الذين لا ينفكون أبدا عن معصية الله. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى، وأن يرفع عنا وعن المسلمين البلاء والوباء، وأن يحفظ بلاد المسلمين، وأن يحفظ المسلمين في كل مكان، وهو على ذلك لقدير إن شاء الله. إكم نافنيا منا بدنا نا درس كنا بألتلا تنتلا من سبا من سكالنك من سكورتارين من نسanga hadugoda atel halon ahamin kento atel halon hasan fangati atel halon hasan wuluba holti man so min ngadaro ke ala ya'lamu man khalaq afu man so wal man ala dafin lulon man so la halo mu'minu la silan mumunti nim margo temo be nyadi mu'minu la silan al hagigol joti nim margo temo be nyadi dunya nyinin na munafaqo o bala dunya la kataka ni silan kunata aha fanga la silan na botala tugun aha tinyaro volan mutabulla ha mol gide tahari na hakilinga noro jagu sifayinu nyillebe number wala shartilin misil molma mbelta kuma la kafir wal mafalo li hilo kuntu tonyalale mbe kuma la misil molma min yiba misil miyato hana misil miya bara la lukele mbe kuma lo lema misil molu ibe mil ket kafir to bati li kuntu tonyala kitul kafir wolti har ni se ibe faxa inta misil miyala bar min ngalon katam mu'min wolti anata tu ala kuto kan dinga min bestola wobele megen ala kuto la muso tato ala kuto asiginya ala kuto alubalunya ala kuto mogo ko kitebe ala labatu kanne mba follen ki sala batu kitabu jamanna londi sifa jaman puisque ime fem diane ko keno mogol fanto imalo ala diane ko le bala wala hakila ki a kitabu la jigi adiana kunte sotola karamogo bulu karamogo lefta man lefi baba lefta man lefi ke lefta man lefi siginyogo lefta man lefi khabilo lefta man lefi ala diana ko be kitabo kon lale moho yulu min to gojen fo ni min nyimata ase munke ase kata min be kitabo kon haynel tambima imam moho fololje ni be dingal kawandila ibila mo kawandila salu ko silan alanya silan alanya ko silan tenya isalu ko silan alanya moho data ka sila i margolenya i data ka bare margole haribe muso danyinna ibakel alale ni be tahamala alaye ni bi wuluba ko barko nyinna ale ni bi dingale megenna ale bar mo xole hayne be bay do ba dingale megen kan asake directeur ti asala megen londila hara salinya mado ala kuntato donc inte megen kan ale anta barakan ale ninyin ko sinin ko ala hafan ke ko mi atel musir no bokar sidiqti alba ta manya al korosila nyinna la mo wolbe ta ma kan nyadi asa mundu mumbe nyinna ko lu nyato dunya ko lu mbafo ikere mo hoto gete ha mo nyamine durgi baba kanna fugula baba kunna kanna la baba la tusiba baba bulu ko en kuratale wonte iba ala ko le kenya la sahala aha mundu ala bul afanga ni altala ko mille koto ko ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum an-nar atol mu'min batalimania ala alfanga latanga ani alladun kelu alladhi ma tarana alladun kelu jahannama tama fanne tango meke fo ala lafta minna fanne tango meke fo ala lafta minna wake aman laf minna hotuje usike wala kesa muso dema muso se kedema doko se koto dema koto se doko dema dingi se wuluba ko dema wuluba ko se dinga dema munyimbe si nyogon dema no bundaina ni abe ko kafu nyogon nyima ni ko kibe na haso stol jamna mi sa ko tente bari ide min be kama lir min sene de la hadobo gramula wonte kafu nyogon nyima ti musto ante kafu nyogon nyima ti keto ante kafu nyogon nyima ti na hakilinto ante kafu nyogon nyima ti nono fusito kafu nyogon nyima akoto min ni ko kibe na haso stola asili bula vraiment ke fantobati ese songato inta falasini gindi na hakili ngale sakasile hadithu min jena fote nyinga kasaro milla allaki ila dum balurinde alayhi salatu wassalam hadithu manafi'ul bala fawaidul bala
afayda to dol munti halal kila fa bi alayhi salatu wassalam nalaha ala soso asakalla har kila biji wama allakisi nalaha ala soso asakalla subhanallah ala saha kila la hanyul yamari nyulu hakila la yamaro soso e ha nambaro soto hana nambaro sasa hadi kila farma alayhi salatu wassalam nyille mu dafi beto nyuma mangati dafi beto nyuma mangale nyel muilati dunya man tili soto min tilo khanyinga millon tarikhu ta sakila la saybu la tilo alayhi salatu wassalam wala ka ko khairun nasi qarni amman kene ko min benar ndoro min tambita min benarabe khairun nasi qarni génération beto nyuma manga nte talemu ani minna tan notolalto ani minna tol fan notolalto sabuy na hakili ni bila dino tala tanyito wallahi baba silani ben alal gamal usni mbatan kali alala inte la la muhola iman la mu fana na dunya to faslan nin hana fana al halama ne adi mima al jaman te saate ta fu jaminna kum do bidia la mari abu bullale ay mo wala kisi ala fa ko kum mo malu min be kalila min be marli yasini ala bata khibar loke kum mo bi borli ño mal al gamal usni mo homil hagole ño ma nin ku bulata dunya en kono wol mil hagole ñoxoma a holle ma de kol si bori ñoxoma alga malu sini hakilu mal ha ñaaje ko milu be ñilu koto wo fon ta ñaalu lit na hakilin hambi kitabu in kulo je kola itisafo ko men din karsa wo fo mo shentanu falan na be mo holle filila lon na balu bije al ñaslan nalu lon na balu bije al ñaslan balolu lon ni nalu bije al ñaslan nalu martabatu hana si jahilolu ala surtout jahilo mo butadi o asol tultel wala tammi ñon tultel taro ay xaju fu intolla non te mo ho ibe den ni mo hola itama ngame ko silanta alanya ida na xani alanya kita be den wala nin xatar nun ko xani alanya hidem mo hola so mo ho kisi mun do silanta alanya ime ganto gi na hakkirin nim bam ko jurjurti tulo kono hi nyaala kalun kilimbe nalale ibi nyaala kalale kibe wule hi ketu kitinga la buluba mara santo ime wulino foni ala kha ila bara nyima minta wa hadan ne yirwaye wa sabu hajele yirwaye isse kuma jang ya kanga minke ya kanga mintu je isa be kunto tonya le lojan barantina fal fen ne foni ha minke jene fala mboto al muslilan na alanya al kanam bula nyinam fanko mo holu kono al kanam bula mo holu kono na hakilinga ile silamu ala talati ile jigo mu ala talet jigo se siga alalto silanga sedi alalma isse alal ke ile nyatoti isal khwanol ke ile bara langati isse hadithu wal ke ile bara langati moholunte mohol mimbini mohol tema ala ko nyabo yen kitabo kollele mimbini na hakili tema mimbini na tema mimbini baba tema mimbini karamo tema mimbini ala ko be nyabo yen amma mo din kilinga fo mo yen ki hidena mo sorta min kunna gwata na sabul mo sorta min kunna gwata baba sabul mo kunna sorta min kunna dia gunna gwata adin sabul mo sorta min kunna gwata kafno sabul nyilbe bar mo man soto min ko afota min makabula takila ko kakuna gwata o mo man sto hadda madin lu mo kunna gwata bedo nodo yin bedo bulan kola bar mo kilinga man soto kabrin kila lu ke dam tata afuta mimma ko nyin ko mo do kunne gwatal ala kila bulan ko on tigi bar mo do lu kunne gwatal ibla ti babal ko dol kunne gwatal bi hidinga sugandi dol kunne gwatal hi musula sugandi hi kela sugandi hi na hakili la sugandi hi la khabilo la sugandi hi tero la sugandi kunne gwatal sabul brande be mo kilin tigi na hakilinga alu nya laka gangaro mi jebulari ala le jongo le munyinti ame bouger dukutu fanta koto tata dingirato fal tal haya moro dama jamina alla kila li salatu wassalam kal tala sein lejigi hakiy khankatolati kafirole hakiy khankatoti nimin fakata wajifa ma hasiyama ya khankato ala dia hakuntu namoro le kenyala ya khankato habala da hamoto ahake mu'mino yen nemolet nkonku mu'mino dom mu'minoti min sonta alla kitabu ta sonta hadithoto misal to ya hakulo fuyen kitabu kono mo honyi nje kulo yinde kela ita faranga kulo emme ya haylo isa kitatu go majallatu ita mu'minolti nyinge ba alla kitabu lo imarigo ita ko selam konte marigo tolle be ala ko
itele kiliro kibe ala ko mi tara ala ko fi khatarako nin kiliro sam wala duwar jannanu wallahi mala ni muhodna jahannama الإمام البخاري ناتاتي براء بن عازب الحديث تو أكو قال لك عليه الصلاة والسلام أكنتم منا نمشرك البنت أكنتم منا لقينا المشركين يومئذ كبرنا مشرك البنت لغتو وأجلس النبي صلى الله عليه وسلم جيشا من الرماة قال لك عليه الصلاة والسلام أغسيبمه بيلولتا والمو سنة تعمل التي من الرجال والمو سنتي التي تسوكا أقولي بنيو لبيبلو بنيو أكوتو فليش أقولي كالي يلقون كوكا الكلام جدي وأمر عليهم عبد الله بن الزبير علي تلو لي سوري ندي أكو عبد الله بن الزبير كي تلمو إلى نياتون غوت جام فنان باتالون مهولو تاتا جوودا نياتون غوبيلا ya mu homo waja ya wojan karsa manyi mu homo ba nyato man samanyi shawde carte manyi ni bo bebe critique la bulu al kanen bula fuila al habla fen fen la satotinya kharijiyo khawarijo le mazhabul janti khawarijo mazhabul bala misal to na be lo kono ke ba min be lo kono isi atel jona ka karta ka te murtilinne khawariju system la jola akota te me son nyato ngoma itolbenya amusma me son kema a dogo me son kotoma a kotom a dinga me son wulu bahama ni hakun tigo bele digo kono antaku anta fusiku atel lafta hakke ko beti dulu khoy am imam wol fana sabo tele ko baki akuru itol fana ma han kuto nabi fana to ime mo hotu jahari kite ko kila alayhi salatu wasalam ila nyato ngom benti dom fana handam ta dulu khoy sira alla kila alayhi salatu wasalam ko khawarijul bimba khawarijul bimba ko ta be man bate to bari ila daji go bemba la genti ولنا تحكيلا جل جل تلارو عليه الصلاة والسلام مهول ميتي إلى نما مي كسيما إلى كورونا مي كسيما إلى كسانيا مي كسيما إلى فوي مي كسيما إن تفهم فدي تقول بدأ تقول كورو بدأ تقول كورو لجنين كايلا ني ما صوتو يخاطو بين حكاتي سبحان الله ني من دا تقول نما دا تقول كورو صوتو يساتو بين حكاتي أوا ني يخفت ولا حكي يخفت نوجي وجا إيشوبال يخفت نوجي وجا بجيد لا نامن كجهادولتي خارجي يلم أجيدك بركبني مهول كتابو بولا حب إبن تحمل أدين لمن غني كوفرانتو على سهر جمانو من بيني حابيل بوي يا حلا بوي تلفون ما صوتو أكتي بلو فخودرون نتفخودرون يا جمانو من بيتهم بولا جمانو يا جمانو كوت لا كوتنيا يتلفون كوتنيا تافه أسكيو نال أتلا ميديما سبحان الله يكون كاسة من بولا أحمد بن حنبل يقوس فبيلا كي يحنكتو حاقوس على الجرب حابلك سولها هتورو حاقوس حاكتي تالا خوارج الناتا يا كيبي بولا من سكي كونتر كيبي فانكلا دي مالات أكو نو أكو نالبوتال على سوسولا التي أنا تلقوستا تلدغياتا على سها سنة مغول سهالي سنة مغول غوستا أدغياتا كو بيتل نتالا باري مغول ناتا كيبا دي مالات كويس بومن سو كونتر أكو نو أهي مبالان أكو بيكتا أدون أحابين فوي والناتا كي il n'a été échoué il est beau into il a échec sto et il faut ta fongola wasiqu hamin ko to siata il n'a sabu ke sabu de ko fananti dole fananya mil mambulato khawarij le madhhabul janti et c'est seulement le gimi atban sementala katato ni ko bla la tayinu image book do bi sabi on tahajama no fobula hana katatu firna mol kunna bani hay do micro babula sken ki ke tobul hakki kusam mo ma han kutu jago nyasfala ala hadama dinga fon tinyamangu hadama dinga tinyamangu ni mo ho keta spécialiste mo tinya kamma c'est facile ni ngal le masay al mun kisla hantanga ngam ho do ma han kuto nyala tombo ngale na khasma han kuto le bana khala pileti leye inta to ko fola butu awa hadama dinga le betenne wala hakke mo kumo sumo e bola ala ko ma ko subudomo al mun kisla hantanga هل كيل عليه الصلاة والسلام هو أمر عليهم عبد الله بن الزبير أهو كينيا تنقطو قال لا تبرحوا إن رأيتمونا ظهرنا عليهم أقال كان نجيب لدي نجينا لسجي منا كونكو كنجي قال كان نجي دي هر اللي كنجي مبتدي ما مشركو لك فلا تبرحوا إن الكتب مبنيا تدي قال كان نجيب لدي
وإن رأيتموهم ظهروا علينا فلا تعينونا. سبحان الله. هرا لها مشركو لجيبتنو على كان ديما ها نيمي بابا بندي على كان بوالي البلاستر دي هرا الحاجة مبتا غني على كان بوالي البلاستر دي هرا الحاجة بتا غني كوي بتا بس كني خنو وكتول مو نجي دي ما كان تحي لكوتي بركال كان جيكي. سبحان الله. هاي رواية روتو إن رأيتمونا تخطفنا طير فلا تبرحوا مكانكم حتى أرسل إليكم. أكو حرنا لحاجة كونولو بتنا هنجسو هنسبودومو الكنا جيجي هنكيلا بولالما. رواية روتو وإن رأيتمونا هزمنا القوم وأوطعناهم فلا تبرحوا حتى أرسل إليكم. هرا لحاجة مبتمو خويلنو مبتعملي فوريتو دون تاكا الكنا جيجي هرنو دنغال موتي. فلما لقينا هربوا كبرين مشركو البنتا مشركو الهبوري حتى رأيت النساء يشتددن هنغ مسولجي فنغو البراء والكميت حديث في الليلة كو هنغ مسولجي إبي تريال يشتددن في الجبل أكوت إبي تريال إبي بورنا حيلكم كوكا رفعنا عن سوقهن إلى فنغو إلى فانو من بيما وبت كرت تحبوي غولين لما puisque mo yel to konko kan akoto sa dugula ma fanje kon nganyale le mushriku musolla puisque mushriku ni na ni dimba bel sana kabiri hibori ila musol ha ifar hibori kon fonsi la musol je ibi tariyala dol bi borla hayla fanul boti golengama al munkis la kafiru sigi no yama. Subhanallah. nyin dol bi je ta har musol la fata tubila me hay mushriku lo wato to luantiji ni ha min kay sifa qad badat khalakhilhun إلى نيران من بي إسنالوما فنكي نيرانلو وبتلان كنما فأخذوا يقولون إن أتا سيقول ناتا دام تميل بسنة على كيلا كوم المالي سرط كان يقولا الغنيمة مبوتا كوتو تم مبوتون كلنا فلو على نجي تريادي وأنفع كان تهابانكو. فقال عبد الله أحد إلي النبي صلى الله عليه وسلم ألا تبرحوا. قال لك إلى حيا مرنا عليه الصلاة والسلام عبد الله وفي عبد الله بن الزبير كويه قال لك إلى حيا مرله قالوا كان جيبوا لنا يندم إلى كنت قلت فأبوا إهبا فلما أبوا صرف وجوههم كبري هيبا إجيجتا نيامي إنياكيتا تحيروا إنياكيتا مالي سفين بمتبتو جارفا خالد من توبي وتمو ولبتا هيلو كوما أنا لك كلا بلودو حبلان كيلا إن كتب فأصيب 70 قتيلا مودل فاتا سايبو مغبي ورولا سايبا كلنك مغبي ورولا من فاتا سوربلاس سوري سابولا. سبحان الله. وأشرف أبو سفيان فقال أبو سفيان حانيا ملا أنا أقولي أكو أفي القوم محمد كبير أحال استغفر ناسبا من جل الله كنت ما أبو سفيان منتوبي أحالون نكون يلو إبراكو دينا بدني يتلجيروت أقول محمد بالكونو بيسكا بولي نينا. فقال لك عليه الصلاة والسلام لا تجيبوه قال كان أجابي. فقال أفي القوم ابن أبي قحافة مجنتي أبو بكر الصديق أقول أبو بكر الصديق بالكونو قال لا تجيبوه قال كان أجابي. فقال في القوم ابن الخطاب أكو عمر بن الخطاب بالكونو فقال إن هؤلاء قتلوا فلو كانوا أحياء لأجابوا. أبو سفيان كو كبير مغصبو المن جابروكي أكو نلو فعتالي مغول ميتي كما كان يمسي مني كندر فيها جابروكي فلم يملك عمر نفسه كبير سيدنا عمر حكومة كان يمي أما فانتم تنو فقال كذبت يا عدو الله أبقى الله عليك ما يخزيك أو ما يحزنك. أكي قفني على الجقو على مو فنتولي كنا على مو إني على كان ينمو الفتنون تيني سونو. سبحان الله. قال أبو سفيان علو هبل أكو هبل بكل تاري. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أجيبوه كبرا حالا إلى جلال توفى لك إلى عليه الصلاة والسلام قال أجابي. قالوا ما نقول كم من فلان لك عليه الصلاة والسلام قولوا الله أعلى وأجل
قال فكو أنا اللي بكوتو تارين أتل كلنكي قال أبو سفيان كو لنا العزة ولا عزة لكم أبو سفيان كو ينكو عزة بيتول بيلر جلن بادول تغموتي كو عزة انت أتول بلو فقال النبي صلى الله عليه وسلم جيبوا قال جابي قالوا ما نقول قم من فلا قال قولوا الله مولانا ولا مولى لكم قال فاينكم مارغو بنت الليل والمؤلتالاتي مارجين تالا إلى آخر هذا. قال أبو سفيان يوم بيوم بدر أكون بوطلع من لن كان بدر لغو أقول صفة لجين كالفاننا كاو كتا سرالمو أبنيو خدمي التالا آيو جيتا قضية إن سورة آل عمران كنا أكو أول لما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم سبحان الله جميع مثلا أكنتم من مصيبة خالما السطو من السطو هاترا كو من جنال تلو السطو أتلو بتنين صفة فلا السطو بدر لون قال لك الله سبحانه وتعالى أهمومين الديما ولون هم ليكو لجيجتا من بي ديما لا مغلبة تلين نعمينا إلى السنبو بتخلون عليه هم ليكو لجيجتا من بي ديما لا يهم مشيركو موبي ورولا يغفغا أكلنكي ميل سكوبو كوتو موبي ورولا كوتا يغو كسلا مغو كانكيا أكوتو ألتالا جول مكالبة تنين صفا فولة سوتونو نيلو جاني موبي ورولا الفقالة أتول ترمبتا نين صفا بي ورولا فلستو ألتالا ها مشيركو ميل فاتا بدر لون أدي ميل كسلا بلاتا أقول بيكي كونتي كلينتي أتول هاي صفا بسكي نمو بلاتا كسولا بوتي نايدي آفا نايدي آكي ناونا قلتم أن هذا البيسون كون ينغن تول سوتنيادي أكوتن تول مؤمنة قل هو من عند أنفسكم كافو يا محمد عليه الصلاة والسلام كوين فتنتا كوين ألفا نولم سبحان الله أتالا رجل ما اللي بابلو نيها رجل ورسوسو درون إسي فان بلا نمبروتو إتن تتوان مؤمن ينتي كون بلوت نيها مكو مؤمنو من سيدو نانيلا إبا بايلا نا كتيل أتالا فوني سريال بمغول كانكو مغول لتلين تيلا بالو كان جنده على لفوني سريال جنكا بني من غدن نتبو بلا تاسي تون تون هي بمغول تيما سبحان الله. فهؤلاء الصحابة سيبوا الفلاح وهم أفضل الخلق على الإطلاق على ظهر الأرض بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك الوقت. نلموا على الدافن بيتو نمامنغتي على حال بيتو بانكو كان كيلا قول عليه الصلاة والسلام. لما وقعت الكسرة في أحد بسبب مخالفة الرماة أحد كيلو الصحابة كبريغ الصوصور كلينكي بن فايلال خصو سور كلينكي يحدون صوصو قال لك إلى يامر عليه الصلاة والسلام قال إلزموا الجبل كانوا كونكو متدي الكرجيبولا ولا تنزلوا عنه الكرجيكا كمومي ولو رأيتم العدو يركب أكتافنا هرا لها جيخول جيبين كلا نافن فما إبتنو الكنا كونكو بلا فلما جاء النصر بادئ ذي بدء وأخذ الصحابة في الساحة يجمعون الغنائم كبرين دي ماروناتا ميلو كنيتا والكنيتا سايبولو إببيراتو ميل ترم ببيراتو وميل تكونكوكا ميل بكير بيراتو والحق اللي فيه مدين دامتا. اعتقد الصحابة الرماة على جبل أحد أن الأمر قد انقضى وأن المعركة قد انتهت. سيبو ميلو كتب بني فتيغول تي كونكو كا فتم وبيلو من كان جيجي كبيرو لا كو انجي يا حميرا كو فايدا كو ناجي بني كيلو بتبان فتركوا مواقعهم إهيل دينجرال بولا أكوتو جميع فتين كي كان بودي حاجي بلوكا يجيتا إلا من ثبت فعلها من الثبت وهو ينهاهم ويأمرهم أبي فتن على كرجي بولا أبي يا مرلا بأن يظلوا في مواقعهم أن تجي على كرجي سبحان الله. فكانت هذه المخالفة لأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم مناتك سوسورين سابوتو سببا في قتل 70 من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
نيناتك سابوتي ألا كيلا لسيبو مهبي ورولا من فختا. ووقع النبي صلى الله عليه وسلم في حفرة من الحفر. ألا كيلا عليه الصلاة والسلام كيلا نلمن غانديالا حينسي دو إلا سوسورو سابولا. ألا كيلا بلا تدين كودو كونو عدها أبو عامر الفاسق. أبو عامر الفاسق من تربي كنت جاما كوروندي التالها آيو لجي منتو مسجد الدرار من وكو بريباري وهاد دينكو دولسين حتى مري بنسن نغلي كنا حنا كنيو لي كنا حنا فنغولي نين فنغ صغر فنغلو فن نمبرتو حنا يبلا دينكو كونو. وجعل على كل حفرة شيئا يسيرا من النخيل أو ما أشبه ذلك. أنا تفندولا بسلمونو ننت تمبنس تمري بلو ننتو سفالو هو لا يكون. وجعل الرمال أنا أتاك كنيولا وكنا حكي كم يدقولمو إت سناسلي مالو فمن مر وقع نمي تنبتجي كان وسجلون جيكونو. فوقع رسول الله صلى الله عليه وسلم الكيل صلى الله عليه وسلم أسيد من يمن عجلون تجيكونو. فجوهش جنبه أبوه صوتا جرح في جنبه وكسرت رباعيته أدانني نانو أبيكتتا ودخلت حلقة من حلقات المغفر في وجنته. أبو عامر ها نمبر فين من بلاد يكونو دافو تو جمين بكوتو تاري وتحت ننسخ حدونا داكونو. فما خرج إلا بالنزع بعد أسنان من حاول نزعها من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومن بنو تلمن كعد صوت جهوتا سيبو ميل حاسبا فانا نين نانو بوتين هنا. وقال المشركون قتل محمد. مشركون كو محمد بتفها قتل محمد وقتل 70 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم المعمون. قال لك إلى عليه الصلاة والسلام كيلو انتو على سيبو ميل ترمي سكريتو كونو مو بيورو من فاتا. وأخذ الصحابة يقولون أن هذا سيبو الناتين دام تيبا فلا نيغام بستونيادي كيف يقع لنا هذا وهم المشركون ونحن المسلمون. نيغام بستونيادي اندل نيرمو مشركون التي ندل مسلمون التي وهم الكافرون ونحن المؤمنون كافر لم يتلتي ندل مؤمنون التي. فأنزل الله تبارك وتعالى قولا قبل تعالى هي لكم كم أنا أتى آية النجي أو لما أصابتكم مصيبة أكنتم منا مصيب ينالستو بقتل 70 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم الأمين. قال لك كيلا عليه الصلاة والسلام لا سايبو ميل ترمبي سكرتي كونو ومو بيورو لفقو علي نيونينكا نستو نادي ندل مؤمنولتي ندل مسلمولتي نمان كان تسلا. وكانوا قد قتلوا في بدر من المشركين 70 وأسروا 70. حتى مسلمون يلو بدر لغي بدا مشركو مغبي ورو لفقا ها مشركو مغبي ورو لكسكانكيا. قد أصبتم مثليها التلاكو قد أصبتم مثليها أكا ألي خيني صفا فلسطو لمن جنالستو. فنزل الأسرى منزلة المقتولين أكاس لمغلوبولا مغفارين لكونتيتو من المشركين مشركولتو. قلتم أن هذا ألكو كوني ننسطو نادي قل هو من عند أنفسكم. أفوي ينكو سلام أهيامرو من دي ألهيامرو سوسو نالها يامرو سوسو التونتي نمدون كو مومينو ميل بسكريتي كونا أنا مومينو لتانغا سكريتي من كل نحكي على كيلا فلان عليه الصلاة والسلام أتمنى كوني انتو تجي سايبو ميل ترم بسكريتي توني ما انتو تجي مودولها على سوسو دي كيلا سوسو عليه الصلاة والسلام نينا تسي هر كيلا فهم عليه الصلاة والسلام نيمبتا يتيلا يكون همين فو أكود دوغو سي مهمي لكونو جلال بيتو دول نتال كابل بو إلا ناشبا كوين رضي الله تعالى عنها أكو دول باتو كل من كوكي أكي بيبي فخلالي ألترى سيلا ولي على نيتهم أسيلا ولي ننيلكا من ترى ناتا الكابة إلا من ناتا كالكلا من ناتا الجلالة بس ولي ننيكا دو تنتسيلا دو با دنيا جا ناليه نيقونتو عليه نيقونتو نمبرو حتلو تتجلا دون تفهم فلا سبحان الله قال لك إلى عليه الصلاة والسلام أكو مثل القائم على حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استحموا على سفينة فأصاب بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها فكان الذين في أسفلها إذا استقوا مروا من فوقهم
فقالوا لو أنا خرقنا من نصيبنا أو في نصيبنا خرقا ولم نؤذي من فوقنا فإن يتركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا. قال لك عليه الصلاة والسلام أكون مخوملو إبه على لنا نيلا تنجلا مؤمنون إتولن تكوده كلا أني مخوملو به على سوسو كنورو جاكولو إتولو فن ناتا نتولمينو إما كلا إما نتولمينو إما إتلكوتها ولا يجسكين جودا إبه على مخودو مكمكا نين كتبوتو على حالو حفكو السلام بتنا سكرتي بتما سبحان الله أكون مخوملو به على لنا نيلا تنجكا أني ملو به بلرين على لنا نيتو kan yilu misalo bele alle kila le stra sura bukhari kono e ko me moho minu yeleta kulungo kono ina ta kuran kolo mo gosi kulungo kono kulungo la koto dole ha kulungo santo tasto dole ha dugula ma fansto ya kuran kolo mo gosi munna e be hakko kilin kulungo to e lafta ha kulungo to tala dole ha ke santo te dole ha ke duguloti misal to dugulo la hadi mo holien non te santo la hadi mo holien bari ni ko santo la hadi mo holien do lien dole ko kontrol bol tala asike kelote mal alquran kol mo gosi ba albi hakka kilingata e ha gosi dole ha dugulo sto dole ha santo sto ko milu be sel kulungo dugula no lafta himin e se tambi mo holle le milbe kulungo santo e tolna tafo ko nin lafta nadingirai puisque na kulungo le mo nadingira le mo ntolle ha dugulen sto me je sto no fonin tambi ta doliya ko nin ngan na bilasi soho puisque ntolle tamu comme medol toro milben santo alle kila alayhi salatu wasalam ko ni santo ngolu hitu e haje soho e bes halagi ni hi bulo muta e se kisi e hamil bulo muta falsa kisi ni ala kutala aluje ete le bungo kono ala kuto jalbiji dali be selani virus nya ala kuto jalbi le bungo la puisque masibo mejigi illa bi dhanbin wala yurfa illa bi tauba nyinna ta mo nyima dolla kuma kanto subhanallah dol hasan be abbas la sayyid ibn abbas baba radiyallahu ta'ala anhuma aqul la yanzilu bala illa bi dhanb wala yurfa illa bi tauba al balaw mejigi fo junubo sabul bol haminke ame kotota fo tubo est-ce que te be poureli nin ko in botale hatubi ebreli dolu be événement ngaynto aje kedi en jelma kolati a comédie mal jot har jahanga musulu e vraiment comédie odamta man fenje min ki khaja ko comédie to hamususi man fenje min se muso masti hamalusi man fenje min se muso ngaybe malbantanyas muso ke nyata nyawo nyani ko ke ko comédien na munti wala ko jenti nyale nyata garanti la butugun al halanti la itakata inte keti inte musti mam musu sala buringa ja hasa muso te minga fanke comédien te moltem muso nyim magalungo bota mal few barba sala kes va bel bekeri subhanallah min sa muso mastahsa fanot min sa muso mastahsa godot min sa muso mastahsa kenyati wal mumalot nim malo nyim banta mu ho la butugun wo musuma o tati afanga la facebook nim fongo kan tata be virus kata ko virus la subhanallah na hakili alu silam alanya ya han katol mu alha min najigi ite be jele lama na tati mutadu piska sunu mkala baral taala subhanahu wa ta'ala ala sahade nimmin la jelo man siwo meta non de mo sifa ina sai be samba bar ala kham mu hoda ahadun ki yebe talu minna virus na ta virus man ne seta virus bije virus ntije eseta non de mo sifa ina me yirutu piska ni ala dimin ta fen dola jigi min be jella ma bolle folo sambalo abole folo sambala na hakilin alunga silan alanya alunga na dino kar nimin ko kabala dino karanna ko in mu habiyalati nimin ko kebla la kitabo ko ita mu habiyalti nimin ko kebla la hadithu ko ita mu habiyalti subhanallah misl mo yeminto misl mo kitabun tabulu misl mo hadithan tabulu misl mi antenti konta mu'minolti ninga kitabo le kambente da minti ube bente da minto ube na mo hol haminke na hakilin mo kundango yanta alaya annabi mo kundango ya labiji mo hol sanali la annabi mo leko mo mena ila kunda ko algamal usul wonta algamati jalago seno siyali kan
jalago seno siala mo kan ala mo hakke mo ni ma ta hiba ngama ala mo je mo ni ma lemu a hibaito bari mo honte jela gila mo ne man bulela mo hoko asa zida lale ni ta kafiri asilum de hela sulubla bal mo ta kitabo ke to ko bata bal mo holko ite be mun ko subhanallah na hakkilin ala labu ngol lasaha dimba tigi akema amusuma idigal bibulu nyadi idigal si masti nyadi dim muso mil bibulu isi masti nyadi puisque duru bol mu ko isi masti nyadi dingel si masti nyadi nin dim muso hi masita habanya tegeda na bul tego kola donna be benta to kay mo ala sosolti min nga jago fananti habanya tegeda na bulo kola doronte de bara hatta fitna dingira Allah kenal min musisidati min musinget utolti min mukumoti min munyatikira to bengati hadu ka fu fitno ma akoto mastirbali adoro odoro mata fitnoti surtout nim mastirbali ya fanan kola o taatake ko fanne kenya dol jen laje min nim mo holi hija kono isi asisa ba ni dun ta sunna mo hodol la bumala wol fanga jati a musumalu jati be ala kutoto puisque ni hi nya tegida tobe e hi bulo tobe ya ka parfait lema ni mo wala itel halu ya mi lema aketa tuluti aketa parfait ni bota akoton tele ko ba ko tebata sunno dota nta hafsa dol tele e kan le fanga ala la sharia do meta ya ayyuhal ladhina amanu udkhulu fi silmi kafa min wajiboti musoma musobema hani qabla wal wajiboti musobema niqabu koto nyategeda alla kila alayhi salatu wassalam nashabako ni mol desila nashabala hadithu ni ulta hado fayato nin limani naqsin albamul lonna sabo mo wasma ko munafiqu akoto ahalon do muto nyalta sibangot pisko man diate ala ni haja hiya mari hadain amma fu yanki hadotuji ناشبك رضي الله تعالى قال لك عليه الصلاة والسلام قل لا تنتقب المرأة المحرمة ولا تلبس القفازين أقوم مسوم من به هيجو كنو من به هيجو تو كو من نقاب بيتي تلو لو ده ومن نقاب بيتي أمي غن فنندو سبحان الله ناشبك نيمبي كولا أكون ترين كتلي ني قال لك عليه الصلاة والسلام بهيجلا puisque me ni qabulano me gandunno ba nin kelu ben ala benna na bitrang min ben kunna sola digi nya kunna do sene lo tu lo la karsa ko wajibi te do ko wajibul subhanallah na akili na shabal yenti allaki la alhadith yenti alayhi salatu wassalam safwan halaki na shabatar minna radiyallahu ta'ala anha abilari fano batbanyala kabla haji nyamna ko ngantere ngalo jeri hijab be digila wolu moy tol se hijabu ni qabu keli be keli nya keli nama kan le nata bonyo xoma ko deni hijab be digila ntere nganya tigida lo anata sino hijab bota nya tigida kunna kabla safwan di nyami akoko inna lil safwan ko in kabla safwan nya akoko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nashabaha fano la nya tigida kunna na hakili nge ibe ni qabu nyini na min tobutu mu'mini muso ni be jamano kono nkonko to bata de ngala jamol meso fungo meso la bana tata muslima jamano ka hiba ngala la munafiqiya ba son de meto puisque ay mo do le linya kan anta le linya kuto jamutu wonde imma habul bal sa khabilo bulo ma kabno bulo ma mo honta kela mboto faranta kela ite mi fon continue mu'mini kamaliringa la a fotel ko min fota ya ayyuhal ladhina amanu udkhulu fi silmi kafa nyimu ala kuto dole tiga bara ala kuto bi nyonya oni min français afin tabarrujo ke misal to dinge bin ba bulu won tanyam muso min be ke bulu won tanyam muso ke dol fam jol bi la muso force kan ko meshla subhanallah perikla c'est sitilka woke be biji min ba fola min sa fa musie il faut to gen sitka o fanan amia musu kan fonu mo hol hakili musu benta inya lo ko to gen siga minna mo ho hi to la bun kono ha dunya la fitna la musola kele jibar la tende subhanallah ko jahangu na hakili nga sifa de munti ha
ala la dimin geto hana absala ko mun katanna mun ngan soto wo nambaro faranga hajele tugo jahiliya maslanta ni jahiliya kan kunya ta holto asba bel sena nonte do bi je nin kusfa innata be sele ko ngoti be sa fugolu ke min kan hake barol be ko la astambi dolla e ko me kuman tambi abdullah ibn umar radiyallahu ta'ala anhu akalla kila hinyatlin lundu alayhi salatu wassalam ako muhajirun luwo ako kulu lubije na la jarabi tawalla kombe altala tara la fasenna alkisoma المن الكسي لو سالما لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. أبل ابن عمر قال لك عليه الصلاة والسلام كم مهاجرون لي أكو كولو لبدا الملك سيلا أنا على الجربي ولا أكو كوجا ونلمن لن كلمة مهول تمك هاي جلي أكو تو إحاكي أوفيسال تيتما فو طاعون حجين سيتو أكو تو طاعون حبليتو طاعون كتو منتي جنجار سفاي نا هدوم تاتمني موبيتو سكريتو ربطو فو طاعون حبليتو أنين ديمين ممن سوتو إلى موفولورتو ميلتان بتيتو لنياتو ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة أكيمي للسمن دي فنغلو لنخسي في متجيم طولا بو على سحاد قال لك عليه الصلاة والسلام وجور السلطان أن من سكيلة تونيغو عليهم من سكيلة سمين سيلا قولوا دوم نيول دسلام كونغا با كونتو إمتى إلا لو تبين فلو مسني دينغال بتنياري لا لو متى بيسو كيتا من سكيل تلينا اترس بين حجاج بن يوسف تنو من ميم هو كومتاك ادم كودا ite hila lo tinyari ngetu ite man son ala la sharia ma ite ko ko man sakay haso ite la sharia ite hana bol konto fayda bi man sakay manni bi man soli bat qur'an goro dum la taji satraji subhanallah ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء كم مخول مي بان زكو ديلا زكا بولا بناتو بيحدو قد زكا بولا بناتو نحكي لني على كوتو سياتم ولا كوتو هر زكو من سبال قولوتو سكاين بخيليالتي أكوتو حالينو على كوتو لسينيوان كليلة كم مخول ميو كفالة هي بلستانجيتو لولا البهائم لم يمتروا نين خاطر البهائم مل بي تيما مل ميكوما دان تنفنينو بيسكي ولو والمن كوكي الله كيلا عليه الصلاة والسلام كونوا الترنتنو ينتجيستولا ولم ينقضوا أحد الله أقوم مغول على الله لو جرجا لا هلو من يمنتي سمعنا وأطعنا ألتلا من فم بتسون انسالبتو ألها من فم بتسون انسالبتو نافتو أكوتو منتيا نيخامي كو ألكو أساختكو أفتتني أقولو كوتوتو يبتا نيانيني يخاتلي هوك كيلا كوتنا عليه الصلاة والسلام يخاتلي هوك مغم ميلو بين كلا نيلا على هيدو الكمال ميلو هنين غورجا ولا على هيدو غورجا لي إتال جمان كم بلا هيدو ميلو بلو نسيم فلو وقتو بي مغولو مثل ما جمانو كان حتى كافرو لكتاب السفر من تافح على لكتاب تخو ما تلولا حتى غوتي أبي من مقولوا حتى غوتي حتى غفلين على لكيتولا على لكيتو تا حابو على الدافع الكنا هي تلفون لكيتو تا حادو مغول بلو ولا تول تحمل على تلكن أكو تعالى هم مغول ده هل شريان من ليكا إذا شريان وتيا هو فياتو هنا شريان كتو لا مغولك مغول فنا بسون دوما أتم وكيلين يلفنا نيكو كو على كوتي إسيدينو نيكو لا نرسل كيبي تلنا منسولا نيك على لكن أنت سمو بيتومبولون كلي أسدوغو بي ماكولون كلي هذا ما تقول كينيا نين على لحين أنت يو أصعب بي ماكولون كلي ألا فقال الحمد لله باما أم يجسو سبحان الله ولم ينقض أحد الله وأحد رسوله صلى الله عليه وسلم إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم كيم على الله غورجا حكي الله غورجا فعل حجخو دول السرتي وممن كيف فنتي تبابو لي سي بويو من كي جمانو هاي بويو من كي جمانو كونو اكادي ترنادي اي ني مسلمون تعمل نياما الترا سا تاسريت الحجخو للسرتيما
na al hayn fole nim mo honte ko kala nyama ala sano jaxo asano bole ini jaxo tema na boti ni jaxo tema jaxo sartima na boti ni kafno tema kafno sartima altala sano len kala mo hola fa akhadhu بعد ما في أيديهم من بالبولي سوف مبات على البولو وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله ما دام إلى نيا تنقل من كيتي على الكتاب ولا ما دام إلى نيا تنقل من كيتي على الكتاب ويتخير مما أنزل الله يا فين السجندي الحمين نجي على كتابه كنكو حبار على وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيل عليه الصلاة والسلام أقول لعن الله آكل الربا ako alha riba dumla dankale ni sanje na ta kihi bulu le kumala ako to jahango doron ta de jahango doron ta ko men je kumala mi ibada am tele le communauté le ma riba do mo ngakele tanoti ana ta hadithu dolto ana ta hadithu dolto ko riba sigbi woro lalmu har hadith ala kitabu kon ko habara la wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam alaki alayhi salatu wassalam أقول لعن الله آكل الربا أقول الله الربا دملا دنكله نيسان جينا تكيه بلو ليكم ولا أقول تو جهانغو درون تكو من جكملا مي إبادة أمتلي لكومينوتي لما ربا دومو ناكله تنوتي أنا تحديث دولتو أنا تحديث دولتو كو ربا سجبي ورو للمو هر حديث ضعف باتو بري شواهد البال دينغرا ساما كوسكي بي ورولا كابيتو دوخما جنوبوتو كومو خانا لا نخيا منتو الكعبه كونو ناكلين حرفتا كوريبا فون ماني فيو مسيبو ني لعنتو ني فونغو ميل بريباكو ني تمي بالو فو ريبا إنا إمي سيلي فخلوتي ني فاتلو منا إمسون تي دافي إدين تي دافي إكن تي دافي إنا أكلين تي دافي يا من بيك ريبا غودو تبتا بيتيكو hana nambaro danna farso tarenya khulem mi bo minto puisque foti yenne do fo be ni avance ni mi ko wasina ni fo akoto limaniya be busri ndol tole limaniya min se ala kumo me wonte dolu to indol be mo golte ma misilma dinga lemu bar kafir wol lemu bar silen dalilan tamburi ngam ko kafir wol lemu ni am godol tamanya e busal ko limaniya tento esse yin fo nya wonya amedu ngam fo na ile sa hamunya tellement kamandu ngam nyingena itel ki son dome be toliri kono son de mentila ni multa hanya tigra ni penti hilo ko mo subhanallah al mum ben soma al tala had riba dumla dankale wa mukilahu animmo min be tugula riba ko la misal to do hana say itel be imma hakke sedoti non da ka sferlati non te hakke ako garantiti nyimbe be riba ko la وشاهديه نون تيتكارسا اكيد تلجا لكو يتاك سيدوتي وكاتبه انا سفر لا يتاتي تاريبا موفلو بريبا ريبا سلي تونغا جام فوتو بيسك دول سي نخو فنجي ابدو ين كومين ريبا دو غابلو كو ولتا مريباتي اتنت ريبا كونو اتنت كيتو كونو من ريبا دي بولا نيتي البي كيلين تيرو riba wala ma danjet min riba di bulu ata ha goro do tonosto ite kasa rosto albe krin jiruboto sever la fon matadu ngako na ni sede fulu sever la on te fensto law plupart sede fulu ke o fon dan tatu bara fon matadu ngako no ala kuto na be kele kan sede adi ni hatra mol de bar la ala lehi soboyla وقال ما ظهر في قوم الكيل عليه الصلاه والسلام أكو ما ظهر في قوم الربا والزنا إلا أحلوا بأنفسهم عقاب الله عز وجل أكو الربا أن من لن كنما أن ينجينو مغلقون أبدا ربا ننجينو من لن كنما مغلقون أبدا إلا أحلوا بأنفسهم عقاب الله فيها على لي خنكتو لجي فنما akoto nal hariba ken alson to kento alson te geno to alu hasonyin to ko yahanka to min ba ko manana taral man khulin lama abe mo holien kontolu konje kiliro min ten shual mu metiele mu fongol mu shual mu farantal mu te ko sigila la fongo na hakili ni min sital game sage yafo man dol
do fo bi ni hal talak fo kitabo fatmo ante minku bara man je ko soto budon habu ite kola ni mo ho sabakata mu'minolti ni mo ho safuka mu'min abike to abe musto o me ke no kal talal dino halasa tuma ni mo se geno lankenema ni khaje allo mobile tigoli be wandi musulma don la khaneti nata duadula nata dual wandi muso yiku wandi muso ile bun kono subhanallah subhanallah ita wandi muso ta hobule la mobile kono hakilo temelulu tamati hata wodi yela bun kono ese dunga ka wato mingidia ese ba ka wato mingidia dombe kuma la jang mo honti je min sakuma ese dinga keje sammu khan wandi di muso ba da bo koto ibe bum kono leer kilin leer fule be ngunu naji itulo bala atul la hageno la dakha puisque me afojang ndola dino to hari hakeni muso tara mo sabanata ya hakeni muso tara be lari ya hatara ko me kolonga na julobe nyamina durwan talbulu al haf ko ngi tara gini kela fonal kamal tananima barnu nim mo holu hakeni muso je ngunu na bungola hari ma fi gala bar mo ya londo to isa lonne ko kule be ngil tema lonnal dum fanan ko mo milu segosi ha ko nga karsa nin karsa ha geno ke tuumandiro to ha tara ha mim tuumandi mo to gele mu de nim fuyan ko le be le nga ko mo to kunu le mo akoto ate mo dun kelle mu e man kan gusla subhanallah puisque mo do bi jo sata len kenemale ajere bo getol ajere bo no hotole ni ha wandi edin keje ani wonni muso e bati min be turumbutu he nyon sumbu haltam bi facebook ni fongulka bon mal fa bata siolma barin ke ngalonte ante di nyalo la nte si kutalma de be jahangolema na ha kilinge dino be min tojam afo nyinte ala kutolti noro be minna nabile musa anata khibaro ikom ibn al-qayyim na tatina minna akum mo kilin soto tala jamaato minga muskilin na dun tantan kono ha geni mo wuli bi woro la min sankota min fata waba tohi buletema epidemi jangaro ni buletema mo wuli bi woro la min fata geni kilin sabola mo holde tulun kan wala te hifanke ko me kunta tamal ete nya bala kol be tambile officiellement ni minga godo soto fana man ta wandi musul no fe atemela godo diabo ni min keta ko gurobine fana ma wandi ke la fitna atemelu kata moti na hakile ni hi tobe mbutu hi fanga Kenya hata hi exposé wandi ke nya koto nyimbe hi kanule ya katati puisque nya bi Kenya dura ifran dungol la nyini nin do koriti ma do si korte hi sabanar be bas itil tati fanga bule ko nyimme ke ko me mo ho min takata mo ho karanto nyini anta kusi fainto o meke ko me mo sifo subhanallah mo min nga ko to nyini ala saha geno mu maratibul lati geno sigi sigollam femman jahu hamisilmo le muso geni non te misilma muso habla misilma kela misilma muso le muso akeko min nga jahu woti yakha si misilma kela muso horo musoma Allah kila alayhi salatu wassalam hasi misilma kela horomusoma horomuso ko to mo mantida akoto ham to mo don ko biji don futunti je fongo jo ela don simple do ya hay futula akoto ala musu futuri ngama min nga jagoti nyinga ke misilmoti min abelondi ni ngalla non tabe saldingirale nonte ata ko sifati min nga jago beti geno qualité minga jahu geno beti musu futuri ngale geno genin ti minga jahoti geno fem ti minga jahoti ani ikome jere ke mi sifafo misal to hatabla hamso sain dinan tulmu hamso melen ha madabari ha hala dino tinyabula khasama nyinte ikome hatabla musu fiyanko nyinte ikome muso mi manfutu ani sifal na hakili ala kuto ni nono sifa bele be kama kanto hada ba dingal fongo na tam mitola isava ko fatema fata ku kurun kelal subhanallah na hakili ala be sabar limbe ma yo mamune kilin ana nya min nam holba tamela kuto dunya di ar ndoro sinya kilin ha dunya ma nya min ko mun suto nimmin man sagi asataqiti
ni min be tuubi le ha tuubi ni kuusi fayim bulata lonnal ko wajibu minti misil mo la hagidi tuubo kan e hagidi fanna saago kan alama bar misal to altala hakole digi mo hol kan ku minna hambi mo ho nyimbe continuer o kay ko ma manjiga tema nyimbe khairal makoro ninga ite khairal makoro ninga ala hakole digi ku min sabol ka be dimin dialuma alu khalfan la stadi ikana mo ho jela gibi fan la jela gila iba fa le kombaro tram manni ntran senyi ninni ne kan boto ngatubi bitu hasagi alama nka na son njuru bo hake sabo tinga si alama bari ngatubi alama ntubi rin asama mu'minul barol joti bar hambe ha kontinal baroti o mu masibolti ata wati kilinga to se conseil mindi ala kutaba dole mun tinyin wahatoto ala kutaba dole mun yin tinyin wahatoto albem jamano minka o man sakunda luko kalu hila jabun wala itatula bola nyimu ala kutabaleti puisque itula hala say man solution stop fo be hilega nimbe hilega mun seke virus ateme baluno sansan lukan dalula akota se balu ler kili ler fula ler saba asatinya nimbe bel jari mola milu abe milu le krato lestola to ili se bobu tugun ibe kisiri ba nimmin mo hol man so ile jari mun seke ni mo kili se no mo keme servila mo keme se no mo wuli kili servila yile seke wol joti nimmin bote tati bulo ma fen dole ina tati isa servila bun kono la bun kono il false bota ay mo hol dunga ne hajaxu bay ne hamin sto ko fa halta mi doma asena ke butugun ay siala nya minna akobe tambile developer lo nyale na hakili ngalu nga silan ala nya nyinte comediti na fota kali ila jabula ali ila jabula ala so la munti wallahi habo ya tayla dom fen ningi sang ya habula bun kono ide ya firgo da bale ikadin ikar so ha firgo bula din ngale isa min domuno imam fa konkola iko ningale ye isa min domu ifan halaye ikana fo ku fo din ningulo hake ko nyi so bungola ni lafte be na dumula dingel meke no fenti butu ni ha dingel megente ni meke no fusti wala kan min tata afrique karandula o bor man to sana ya hande ken dingel mandum mam ko jamilu khafani hisi ni e konto filling faniato be nyayo bar mam fen jamil ku sam faniato be na hisi adu dimbati ko dun tanala adingel la fania ke la faniati ada fa ko dingel ko kala hinnanti a me dingel kati hinnantia o medinga kati isse dinga lo silo le kan ikanan isse ne imaginer isse no sankeme kale dunya koroja mais comme isse no taala rapidement bon ni ite taha dinga jere derminna na kutaman sto baba kutaman sto min sen kenya imam bata toro e bata man toro sama sartaka na hakili alal dinga le megin ikome nal te tula dafe al kanal dinga le megin comme al be tula dafe la abadan alkana sombola bantoto ikana mo reswa ikanta mo hoya malun tato nimi ko kabe na aliya no man sakunda ko mo kana mo hoya ikani bulo dun kebulu kani bulo dun musubulu ikana mo masumbu bulun tije soko nyoko masumbu nimi ko kabe kumali la kame kuma faha dabe nungoma ihi sobala nimi me kumali e hadisance tunatema malun tato sharia ngalam antere ko be tolle la do ajar ngamunti de ni munde dino sharialti amande khamu go fananye nante jamano minka itahabudan kibe tala hari yale misal to ngabsan ko legi nanti akantije nimmin botaja alla kila alayhi salatu wassalam akoni min bota waba jangaro jamano kono itata jamano kono antija minna kabele iko kaman farra yawm az-zahf iko meninge jihad bulata alla ko ngor golen ke mu holuma milu sibori misal to nin kafirol ni mismol benta mismo dol haja batagandi hibori al hakko ngori golen nek mo holma kay bel nyim mo hobele ko ba hibori jihadul ko na hakilinge alu ile ja albe jamano min kono al kan tahabulu kulun jamano servinina mo hobi borno alla le teguma al hamin nani mo hobi borno ma ibe jamano min kono alle kila alayhi salatu wassalam akoni be jamano kono limam muslim kono hadithu sahari akoni be jamano kono waba jangaro jigita ikana boji subhanallah koni be jamano kono waba jangaro jigita ikana boji ninta kono ikana taji fusi kan tahitiji
man yulajimi laftar ha dunya be sonto ha ke dunya be saboti alu nga silan alanya ali nga fenga yulajimi femmin fotanye senyato ihi buloku ni dun tela bungola ihi buloku alla kila alayhi salatu wassalam koni betti sola e hala fano la inungola alla kila la hofode alayhi salatu wassalam haditha sakhareto nim fanin tibulu ihi bulu laji boro mu ko to filo talti man ke bulu laji nim fano biji na hakile se doje na tiso ta harin ko fon tato ahadi fu tato hati so daji sarbe matari nyinte daji go nyimati nim misma fano bi te kan na ise mismo be sabotina subhana nim fo hari hadithu fo man nayna nim mo be tiso la har jangar kunte fen dole nungola fen dole dala ninga kan hakimu ko fo la daji golti hari haditha kunte surtout ni hadithu tatana dole biji on te fensi bay najimi ba dole bi yolo kuntato isi do tara ngoro na ko na ti soto jamna temala be nyaki surtout dangaru waxatu enta e kili se ke saboti ni arabo le mitaharabo be totinya e se ke saboti ni français le mita français be totinya e ke se ke saboti ni fatafin be totinya munna kitolo ki saketene ba bel ba nyalu to surtout de waxatu minna nyinte jel makuti ni be to la ila fano bi dafe na manke to ko fiu to na wuli tila dingira to ila to normal e hakke ko puisque mol ni to sa ba kali bulu ku talte ko ni to tan waxti min na mol ba kali bulu ku talte voilà ni khatra to normal le mu to normalité e habli le fano ko puisque ni hakke le fano ko mais si dolma ase day ita farantani inshallah sanafa bari ha to te hajin se mugolla har muhallis ke fa to ham gollu goy fa ngaye mo kan soma ham bata dolu je video la ibe daje le kala don fengaluma hadaje ke sincère kono ngane sifa nyin mo holu me jamano le baluno mo nyil faram mal fi mo khabalu nyala alu nga silan alanya ibe jamano min kono man sakunda ha konsi mindi shin batila activité be damta e ko ki mon basisto de bari e hayamaro mindi la population ma wala hikisi ya mari jama ko be hile jaya mo million bilulu ni woro ha be le kumbungla hana mo kendo le boyto milu kendo hol tema ha tu dangar tol mabutu se mil jarano ani se min keno bilie donc jamano to nyimbe kisitam mo milliard kilin ani tala akoto milliard kilin wuli kemelulu million kemelulu e ha mo milliard kilin fongo million kemelulu nyimbe kisita dangaroma subhanallah ni mo million bilulu ni woro botolla anti nyal fenti mo million bilulu ni woro ni obo milliard kilin ni talato nyimbe ko me mo mambuelto subhanallah mo min fati to man tambi mo wuli binalla mo wuli tanna min be jangarti to me jimi jangaro hamil fo muteto ngambira mo wuli biiri golma ani sfalu nyimmo nyina ta muti organisation ani nyon kanneme ate kharijiyato hakilo nem ina ta fem ay kani danku nyille ko betenne ila ko betenne na hakili be katala ini dinga se kisi nyaminna ite ko ile ko betenne nyinde mo hakili ta tugu ko na si ta jandoma man sakunda fo ila gidol tala buta habo tigol nyawalla wala ke nimbar ni do be kumala ngo sa ko docteur lun kini mesando ni gidol stamako mesando ni gidol ni tata ni hijar ni man so hebun gidola dal fo fo islam ngako o islam ta ko den ko ngal sa dal ba tramba so belle ko turngol moti ba nasi ta jandoma ni haje kesente bolato mo gollu ba servili nyolna mo gol dimi ngi sa bok ay sa ba parce que batas ba je télévision la batas fa je image to demano dol ba kala akata silma al tisle akata montage lati barin kem mbata a image to nas ni mo gol konto fil sa konto fil ko kala ko parce que ni haje mo gol fo me kisino ma tulgo la bata sigandoma demano sa be kala no isa be kala no mboto be hisgi ila bungola ila bara dingira demande face à toi isigi bola comment ça qu'on a ko kali isigi bola na ko ke kan isigi iku hadiye hasa bara godoti ata isigi bola na ko kam israhi dal kasu man sakunda ube al hafa al haladoma hadin ta goristola mais i hakisi ila bun kono mo la kisi wala hadila jeni te bolo ibe firo min kala ni botalo hokun fula kono sinya kili aussi osa e min besa ne ha besa sinya kili e kana fo ko ider ta min bedom le ha surtout ni mobile fo ngay mo bulu e si la firo be ke sinya kili hana bula ila bun kono problème minto bar be jigila mbeta karsa be jigila mbeta na goro makane be jigila mbeta banque be jigila na gi jigini mesenga be ni nambarul ki sigi hilaja al mun kela kumo melati nga min ni ma me
al mun kisila fitnoma min be bulari al mun kisila fanga junubolla noroma al mun kisila silan ko ni toroko mebema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi video do adamma naam africain le mo abe Italy naam abe docteur sola iba fala e ko ite nyanda fala naam wallahi subhanallah wala mo kan yake ku kolto do wolfon man kurayla mo gol jarla sakolun tan wala man kurayla mo gol jarla sakolun tan ni ko min yaki hisigi ni tulo magol ya ini alante yanko wala sakoy sabo ko ko la kirita minna ki so mo ala hala flalti duara nga tamba to fo plusieurs fois de musabu ge totalti sabu nu un tota om duara ngalti sabu ge tota ya kanne hola jimi mutakhassisun lu masakundal to milu mu docteur luti wol batam mim faliye al hola jimi banite he tulo mo golewma tulu golle nga se kudo stole mimma tulo golew me osto wala femme tama atala sila kisamo ni tulo gola aboti ko tata di itatasto يبغى الحاجة اللي فاهم بطلين السلام عليه ولا بيجي لهم رسول الله ما دوال في جابله آمين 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 جابله على ما بند ما كلا كاتنا يلا الإيمان يا أبو سلم آمين كم بيا إلى نيسر غايا مو علما عليهم كتابهما آمين لما سنو متى أكنا بمبلو آمين يا توم كلمة شهادة المؤمنين بينك آمين من تدامل تو على كنا فتجي آمين آمين يا رب آمين تدامل تو علما بون ما كلا آمين يا رب إن شاء الله رمو كنا علما سما لا بانجي علما بين شهادة آمين آمين يا رب آمين علما براجلالا علما براجلالا علما بمولاتو من نشتي آمين يا رب لندو من نامنا فما علما دينا من منسان تمام من في سلام آمين يا رب إن شاء الله من تانغلا الشيطان وما نادون كلمة مبه آمين آمين يا رب آمين اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم أنا أفسد كلام بميل لا لوكا دين بميل بولو دين كبا دين مسوبا وهاتو يمو occasion بالتي salwati non te ya wato do subandi ita fanga la wato to ni inim ila bun kolo mo lo hasali ni xonna ya din ningelu ya fi bi hasal jamta ya fani sinu bula ya ilo ihila sali ni mu zor kinne bungala idin ke na kusan fatiha karana hila sali ni mu gonti mi kusan wala salla ali ihafo be hasali ni be kurata يا أبو بيان علي سجي 20 minutes 30 minutes على أبو أستغفر الله هذا حديثه من ساخن سنادو وكون لندو إن شاء الله كسيدنا عمر قال لو نزلت الصاعقة من السماء ما أصابت مستغفر أقول هذه سن فتنة دي تخبو سنة أمسي مغوما من بالاستغفار وكلا ألتالاكو قام مغول يهان كتمادا ما كيلا بيكون عليه الصلاة والسلام أمي هنكتا ما دام يبي الاستغفار وكذا دونك لنا أسيبولكو كوتي لا تحتا والترم مو سكرتي فلوتي سكرتي فلان يوم من تتعملوا لهم الاستغفار أنا على بونكونو الفال الاستغفار برا على تلي لك أتوه هو فلان تبونكونو تلفزيون مو على كتران على تبونكونو مثال تو يتبع سيلاندي تلي بيركاري بفن سبا بسجولا كل نفون يبا يكون بفين تمتري مين فرمو نمبر كتالتي ناكل على التلفزيون ولا بقول يا قد نين اللسجي على فاستغفر الله نمسولو ولا استغفر الله فكيلو ولا سبحان الله فو أنا سبون مالك الإمام الشافعي رحمه الله أكو فهمت من سمو نفا وابا جنجرو وقتو حتى تسبيح سبحان الله فو فهمت من سمو نفا سبحان الله فو ابن القيم رحمه الله أكو أنا ترى سمين جسا واباتو بسو جيتو ماميو جسا كبر كايد إني مغلا لي ما نافع الله أني استفادوا bon أني من بفولي جي فرنتو يقول تانغا بيسك دو بيجي أنت سنة تو أنت دينا كوتو
ba nawul taslima na jarin kila famma be me mo so bana la kirita min ne isemi ni ay ba akuta nyin so to tolo yeta bulla ntolle dino to ya marubato dino le nimman sakunda lu ko yanki hilo nin lonna lu ko yan fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun nin lonna lu ko yanki hilo inti do la jamuto wallahi nal tarakita min ita holonni ni holonni be na appliquer parce que al tara la haya marul munti subhanallah din ningelu ali les gal hi profiter la ya astaghfirullah min bi astaghfirullah for 30 minutes ni be la le telemizano la ya astaghfirullah kenya nyasfaye ya ha kotofiye ya ha importance fanan foye ete bon say din ningelu batadari wuddo la harin tikere lu minna din ningelu sadar wuddo la bari hafu yam fanan kon dina madinga minke ameketende sini kanta ko baba alhamdulillah nan alhamdulillah ko bari ko ni mo occasion simple leti puisque mbele bi jambal nigin kanne almakin alfanni wala s'il faut ya do le sigi bundu en kono ya do le sigi ma fan al ko haytela ko madinge nta madina kam e kanta ko ke ada to ti sini ha ke ko me mbaba transen bule na tenne na transen bule na to ko meke ani sibal tawari inshallah ya ko ke wato beto sohoma ke minimum sohoma ni urala o ke ngastato sohoma ni urala nyin sena khaira samana tibun kono inshallah sena kisi samanti hatra konsi fan bel tangala nim min mabulo ni ko men ka habulo ku kon foloto dinne do biya tulo habole wol fata fen dinne man fel lo foguma eni kuma ti to doliye in kamel c'est-à-dire maron tulu sima mi dolul ni kan ki bulo ko anta bulo ko ni ko in kanta kela ba ni aju tero gandi dola dol si bulo ko to ni minata to automatiquement asa bulo ko safuno la ya bulo ko kenya fa ani sibal tari inshallah alha dumainka ni ala sonta kunta mustola alha duma fanna tubo be khado be minka anyima na kurunto ala kutato be hi fa sagi alama ala tala fin ko la sia alu kan su to lo dabula ibn al-qayyim ko rahimahullah akoni masibo digita ako suto lola wonne se doya la masibo koto ha etolo lo de ni suto lo subhanallah ni masibo ko digita mo min se suto lo ke non te sali la fon wonne se doya to le suto lo yimi muti se do ta ko safo ni wotro ko ni ngo sala esken seno suto lo ke la tugo nga fo mo holi alu janyaje arkan fula harkan kililla ka safo ni wotro le arkan fula sigila ma fula o bet arkan nani harkan kililla ka safo ni otono ko safo ni wotro safo ko arkan fula sigila ma kili fula sigila ma fula sigila ma saba fula sigila ma nani fula sigila ma lulu wajin ka arkan ta ni akililla ka otono ko safo ni wotro donc ni a witro ke butu inte shafu kutakala butu inte arkan fula inte witro kutakala butu ni lafta ebe shafu le kala ba inte witro kutakala ni ngatrete sarkan sabale no ila shafu ila suto lo joti ni ngatrete sarkan lulle no ni ngatrete sarkan orolal no ila suto lo joti akoto ise arkan minno e hala ban arkan kilima e hadua ke kono bari ita hin wato fa ke sino goti la foto ko ni jurub asigi jurubo la ban be nya be jurbe ko lale jurubo bat ke officiel ame fo jamono fon kono me kay ngafo si ala sahade be ke de sigilala ko to munti musu jula kuno ni musu balma kuno musu pankangala wala dunya tinya sa akoto sogo so se dunya isi dino tinya ni ala le dimindanga isu kuto doje bola isi ka ku yalfo mon fo ngal to kisi hanje wakati minna misi mani ngal budu har min de jali ta fa mata ke jaloti akoto sigila mata ke metiet sigila mata ke metiet ila sigo dum media fo da musu jula kuno be le sigo ni ken ngoke ita le sigo be le sahalale ni nga imol sawato wallahi be bar musu doli ji me fem na tam fo sigo wala dol me fem na tam fo sigo andi kisle ha fo dol fo ngay subhanallah na hakilite mo ko niga hi fa nga servi wa bala ala kuto wa ba virus après hana dunya fa servi ala si kuto ko to bala sa ni ha ba ko sigo manya me dan kun fo indo ni o samane jarbe tal ni ko mo dol ko sigo manyi hakala ban tel madi hi hafugula ba biti kuna ko ni mulka ko ngobele nyon kan kana bo nyon ngobele nyon ko no me bele jon ko jam mo me bele nyon ko duniya bi nyon ko tula to metal bele nyon algamale imal gamalo mal gamalo ya duniya min le isem ko ko to to ita mal gamalo nda bele to ko be tam bele min to be jar janna ni jahannam bi mal be tam ti jamina nte bele kila ko les salatu salam bis kam to tahallal mo se bule wala ko almun lil hamdillah almun ben sawab ma ala hadu wala siya aduha ifan sabu wala siya
ala asaraqa bola siya saraqa bo fan se mo kisila al balawma femme mo kisama minga siya saraqoti bari mastumni ya hakil tabikini fe saba hakila jamano kono ha farul kila kamma ya hakim sirkuleto ya hakim al hal fem kan saraqa bo se mo kisile kuma amman saraqa bo balo kiso sarqo se dum mo nal balaw sama netema ni mo al balaw dolati mbo tal mun kala saraqa bo la balti sadaqo hasiya hatta tasbihu batelato istighfaru batelato bara agodi mana ni mayama woni holte anim bar nyaajul jokkolu wallahu a'lam wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Alhamdulillah mutala amin Allah barajina lama kima lama melanya amin kalian jangan berfirau sekali ni be mutala amin kamu dari gampa أني ولا على ما السرالة على ما برجع كلالية على ما الجابلة على ما لا شيطان معلوم شيطان الإسلام معلوم لجمانو الفرق كل ما نجم رجعه اللهم صل على محمد صلى الله عليه السلام عليكم وعليكم السلام بسم الله Se on va faire une raconte là. Est-ce que mon moment de salila ici nous les nemina là, n'a pas fait moto, n'a remis vers les remis à la ou bien n'a pas de bon bolo, on est à de bon cadre. Mais il est moi le maître de sunna de salila. مثل مول ما بسنة بسلا Non, non, salila. ها Amesu amesali. مثل ما انت Amesu amesali. مثل ما Donc انت ici nous les mina là, n'a remis. Par exemple, n'a jiomi, n'a vero ta remin, ita remin o vero la. O ya de moloke, ina de de moloke. Ou bien par exemple bolo on est loka ata de moloke jete fana il be de ita o de moloto ta gadom. sabe مثل مول مو برا مثل ميسو Iyo. bon haramu buloma ala dum fa man haramu ala jito man haramu haramu buloma bad nal ba fel hasan sone al ko asagi saloma na hadum roke kun tolite sal balila jito minna nanta dum rukela nanta kala al ko asta saloma asuna ya hanka tarola bar afqa ala dum to ko me dum ba mo haramolti mo dalilasto Iyo. baral sa sanctionné be hi misal to nibu ngala mu no sona kala bari ala ise mo sanctionné min fanga habun ifanga habu menti bar min fanga habu te me o sanctionné no me sere ala no ka bari isa masunya o fananta ke masunya rol na hala ji toltu a haje kene te me so hala ji to minna na hala kin tolti me so minna e me so adum la bari inta ko ken de ko hala kin to mo haramolte me itija kelele hala nyako hi fanga nyako to al ka fananta sala ko selbalo ke mo wol be nyako ninga tol والله أعلم. إن شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم آمين وعليكم السلام. momento sunna de salla ni asalo dabla définitivement le alla kila alayhi salatu wasallam ko kafirun bana do sal hado tuje misl ma konti la kono puisque fatal ko salo na salo dabla entièrement kuma ko to bole nyin bana se do sal hado tuje cheikh ibn Uthaymin bon kuma be sahare ka ameke kafiru ti hatugo alla kila ko alayhi salatu wasallam ko min mi ngasado tuje ko to entière sungo me mo golbo kafir mo golbo mislim ya kono misal mo yesu mo yesali asay barul ke baramesu amesu karusu na man sun karo nakari ameke kafiru ame zakodi na man zakabo nakari ameke kafiru salbari asa mo ke kafiru hari ma nakari hala fatal fana ko kafiru mo amma ko kafiru da to ne dum wala o man fode ha ko kafiru na halu muroke kafiru en kafiru le bulu fana sama ne dum ka Allah kila alayhi salatu wasallam ya yahudu la halu muroke
bale buka melo karali be kala salla tin margal me man amin amin le tangala margi amin alam kandu lay tale la margi tale xala ka am ko ñani ma de rakana ka ya fi taranya sal baliya amin Allah sallallahu rasul inshallah la ñawarta alti do ante salari ente men be hôpital to barola ok ala kan hanyani la ko mo wato na de right sama ana be wata mu ninda kan si bar bulla ane ba kan jama tare yu baki ana hada wala ko bila fi kaya bakan ayo na ke ni baro to ñalam ya xatu wantali yende dafa nu dari be bu seri bu jam min dina ci no ci dana ko no baro mo ñaale den de te manje be to la mbati de den de ko ke takki na ci baxal lo je na sila ci foto started Yalo motor lim flan di lebno kote wal mo ite ke nganda baro bulale ay sa bra ite nganda bulale folo parce que ni ko mengalo ite mankende ya risik bela ite nyanda bulale ouais ile ko men be kende yar mo ko bar mo me yale manken ite nyanda bulale durwata ngalo musol jena siti nam tala kella ko fayda kella jena tinenne pos ke fula musukke metema yalo ke fayda ni am sol kan je lari ñon ka damine bata xani bata na ki to la sialti non tam sol me ko ma prepare bani da hayna kuma le haluna ko fayda ko kel kin kin de bler ngal bona da tu sanale tele mu sol lu di ko may longe tuli tala mel ko tan dama ni go xore len don al masen yalla barika السلام عليكم ajay baro bulay yata do take woni dara da jele de parce que amam ko ile famani ni bibi ni amam ko ile famani yo di ti la ngenya wallahi kirenal ibe dala docteur o yale ya inshallah do do ko ni no ta pare be no iso ponyo ibe dala dire ya pa ya isika idero abaji la te fangale ba na ba inde de mo de hani de ni de bara la pango ani lamman ko da o de be kende ya ba ka di so to si ta wa man de la dar ko kundu dale aje ay na ite ina ta paru bulale ade kuma kan ta di kadiri ngane kuma kan der ina da kala doctor ya le kai to di le baro bula parce que durwa tan man kende ya lolli lo be kala inshallah ngal kenna do kudula wo soron tal ken bare ana kuma biri ya kai to lati ko dinde nda ko e bayri dinde be mulla ko ya no dinde be bula man sesa param pilila le fam bari na ta ko ko no ko sinin de ron mo be da soron o na ta wati na mardi bara doron ni dinde jajat aro e kaden to ne na fa ko kan yo Awano me sa ko era hanno ko aja ngaron para ko nanti jaman do ini so ko sede itu ala kan ami pagdalangan ng gaji bakit assalamualaikum wa rahmatullahi wa barakatuh